second account number edi. Mo nangtum neli number pon. 94350 6711. Bhagwati Tuliram Ronghang long live. Long live, long live. Bhagwati Tuliram Ronghang zindabad. Zindabad, zindabad. Narendra Modi zindabad. Zindabad, zindabad. Nitin Nabin zindabad. Zindabad, zindabad. Doctor Himanta Biswa Sarma zindabad. Zindabad, zindabad. Dilip Saikia zindabad. Zindabad, zindabad. BJP zindabad. Zindabad, zindabad. Bhagwati Tuliram Ronghang zindabad. Zindabad, zindabad. Team Karbi Anglong zindabad. Zindabad, zindabad. BJP zindabad. Zindabad, zindabad. Bhagwati Tuliram Ronghang zindabad. Zindabad, zindabad. Doctor Himanta Biswa Sarma zindabad. Zindabad, zindabad. Doctor Tuliram Ronghang achikhai piding nang ma? Pading nang, pading nang. Doctor Tuliram Ronghang achikhai piding nang ma? Pading nang, pading nang. BJP zindabad. Zindabad, zindabad. Doctor Tuliram Ronghang long live. Long live, long live. Doctor Tuliram Ronghang achikhai piding nang. Pading nang, pading nang. Election ahut nanglutji. Alanglitum aphanta ilitum ta kham kevek nangji. Lasi, pini ladak Gen Z ung. La ure kimi nanglitum kadokave la chingtame. Kangthia constituency ke non pen betai 13 lo. Thong 13 lo dak ladak kedeng karcho. Congress a-team ke nang join un laplo, APHLC a-team nang join un laplo. Aphrang ke dak ke constituency akumke president Rongkat Killing lo, lahai atum nang dun laplo. Nang pini achili chala do atum nang pini ko herek pon lo do tahai la. Lasi pini abangke APHLC lapen Congress atum aphan kedeng pon. Miri Milikpi akehaipi alangli ke aphrang APHLC along pen an kachepiduk abang thulo. Ya, alangli lam ta nangtum ta arjudun longlo, alangli ta hokpet pen Hemprek kehang ba hokpet APHLC atum keklem kedam mesen mon pu chini pensi alang ke kedunlong seta alangli munthi dunlo, parsik dunlo, lapen ke langdunbomlo je APHLC ke rat aphan kachongthui a political party ason kachesengsi matmat kusum alangli kethan. Kachobai alam angse, alangli methang ta lam jai ponlo. Lasi lason dak si along tin tame nangtum theklongji, je APHLC Congress pen chihosi BJP a party along mate Team Karbi Anglong lo. Asa pini dak bang pharo hini. Aphai dak APHLC pen Congress kombomlo, nangtum ta chinilo pen.